Hello, hi guys, welcome back. To moi aji Government High School te taikhan cultural day thaki bole ase. To moi tate laga aji taikhan ki ki items kuri ase, etu khan moi dikhai dibo. To video tu skip na kurna sai dibi, aru first to last sai dibi. Aru moi laga viewers, moi la family members khan karne moi pura request kuribole mon thaka tu aji tu Government High School laga cultural day ase. Apni khan bi morom pra first to last skip na kurna sai dibi kona etu bi koi di ase. Aru video tu lamba bi hobo pare, etu tu kobo na pare, taikhan laga items bishi ase koile tu lamba bi hobo pare. To apni khan please, please pra sai dibi. Aru moi pra kobole mon thaka tu etu, moi laga channel te kunba manu notun paise, kunba manu notun dikhise koile etu tu bi subscribe kuribole tu napahori dibi. To moi etia jabo, bishi dur bi nohoi, ghor opor te ase, taikhan school tu, Government High School tu, to ghor opor te ase, moi aste pra jabo, taikhan bi program start bi hua nai hoile bi, moi jana ki, kini kini ka ase, etu khan bi sabo. To chalo, let's go. रुको, रुको, रुको। हेलो दोस्तों, आज मेरा गांव में, मेरा शहर में एक तो स्कूल में कल्चरल डे रहने वाला है, तो वहीं पे क्या क्या फंक्शन होने वाला है, आप लोग को भी हम दिखा देगा। आप लोग भी वीडियो स्किप मत करना, वीडियो को first to and तक देखना और like, share, comments करने ना आपका भाई को। और आप लोग के लिए नया नया और ताज़ा ताज़ा आप लोग के लिए कुछ कुछ आइटम लेके आते रहेगा, ब्लॉग लेके आते रहेगा, इसीलिए आप लोग भी हमको सपोर्ट कर दीजिए। तो अभी हम निकल रहा है, तो चलो, let's go. Hello, hi guys. So finally ekta participate to hoi jaise. To itya aru ekta participate aibo, wrestling. Wrestling piche te Naga culture dance aibo. To wrestling kuribo jaga tu tate ase. Tate balu rakhi na ase. Tate para wrestling kuribo. To ahibi. Itya wrestling kuribole hua ase. Huh?